Dzień dobry drodzy widzowie, witam was bardzo serdecznie i witam moich niezwykłych gości, Agnieszkę Stalkoper i Aleksandra Charyckiego. Witajcie, dzisiaj mamy niezwykłe otoczenie. Dzień dobry. Dzień dobry. Oj tak, dzisiaj jest sceneria. Tak, jesteśmy w tropikach, Aleksander, ty też, bo ja myślałem, że będę miał tylko taki anturaż za nami na tym backgroundzie, ale ty też jesteś w otoczeniu niezwykłym. Gdzie ty jesteś? No, to naturalne. Zazdroszczę. U ciebie tylko stylu, a u mnie naturalnie. Gdzie jesteś, Aleksander? Powiedz naszym widzom. Teraz jestem w Dominikanie, w miasta Kabarety, w centrum Kabarety. Bardzo ładny hotel, bardzo ładne miasto. Ciepło. Ну, мне вам говорить не треба, бо я тут перший раз, а ви ж тут були. Также тепло, сонце, як ви видите, ні одної хмурки нема. Хоча по прогнозі кожен день показує дощ. Я мислял, що то дощ так, як і в Індії, як я там був, то цілий день з рана до вечора і без перерви. А тут який дощ, ну, година, моцний, і його нема. Ну, ніхто на його не звертає увагу, що там був він чи нема. Wszystko dobrze. Aleksander, woda jak mleka, parowe mleka. Aleksander, Karaiby, białe plaże, turkusowe wody, fajne hotele i jesteś na Republice Dominikańskiej w miejscowości Kabareta. A czemu tam jesteś? No, czemu? No, sama wiesz czemu, bo wymusiła mnie otworzyć tu ośrodek. Przyznaję się bez bicia, to była moja interwencja wyższych sił. Tak, to twoje marzenie materializowało się, tu ja deportowałem. Deportacja była. Aleksander pomyślał, żeby może zrobić jakąś klinikę swojej regeneracji organizmu i oczyszczania. Gdzieś bliżej Ameryki Północnej i w takich właśnie krajach przyjaźniejszych na dzisiejsze czasy. No i zwiedzał różne opcje, no i padło na Republikę Dominikańską, którą ja bardzo lubię i też polecałam. Ja też, polecam. Że po nitce do kłębka znalazłeś tam instalację, gdzie można by coś takiego zrobić, tak? No na dzień dzisiejszy, no nie mogę stwierdzić do końca, w życiu różnie bywa. Ja w zeszłym roku był całe lato w Kirgizji. Ja uzdrowił od Zanika Mieśni Dziuszena, wicepremiera Kirgizji dziecka i z jego pomocą, można powiedzieć, załatwili umowę franszyzy z jednym sanatorium państwowym, bardzo dużym, na tam jezioro bardzo znane jest w Kirgizji. І на тим єзьорі стоїть тен санаторіум дуже. Ну і це залатвили умову, кажисну і для всіх. А до реалізації не дійшло. Також узгодняли ціле лято, а праці так і не пішло. Ну, не буду мовити о різних речах, які перешкодили, але то, ну, може так повинно було бути. Хіба так. Тут на день дзісейший є добрий осродок, добрий готель. Вправі він старий, але новий виремонтований. Шістка, я мислю, що дуже добре. Є заміжкадзі добре. І є будинок, який треба трошечки пшикстаутити. То є то за тобою? За мною там будинок, який вчесній він був бюровець і реставрація, і зараз треба його переробити на центр регенерації організму. Я мислю, що то не велі так часу буде тривало, бо там не велі змін, а ми постараємося зробити швидше, хоча тут в Домініканні я ще такого не бачив, але бачив, що є рай на світі, де все лагодно. То, що ми робимо за один день, то робить цілий тиждень, так поволі. Ну, живуть в раю, ну що зробиш? Ну, то так, час плине там іначе для людей. Так, час плине іначе, день довгий, а праця така повольна. Ну, і зараз я навіть дав пропозицію, бо треба покупити ціле випасаження, там, десь щось виремонтувати, що, якщо хто хоче приїхати і фактично достати 50% робіт. Я ще не збираю пеньози, я тільки збираю хентних.
то можно на мой мейл, мы подадим под фильмиком в комментариях этот мейл, и кто хочет, то может финансовать, можно поверить. Я, может, и невели выкористаю эти можливости, вот для меня то невели кажисно, але я хотел бы забачить и лихентных, ясно, и на уздоровение, и на то, чтобы финансовать. Вот сейчас, забачьте, есть, если хочешь забачить, кто есть твой коллега, то позичу его пенезы. Ну так. Но, если хочешь тратить коллегу, то дай ему пенезы. Ну ладно. Вы сами это ведаете. Так. Но также сейчас, как бы такая интересная проба, даже один реально коллега звонил мне, говорит, пенезы у меня нема, с хэнцю тебе дал на отварте и на закупы там шистка, але у меня есть сделка, я ж придам и дам тебе пенезы. Я ему дзенькую, справдил, шистка добже. Ничего. Jest kolega. A jak to Aleksander sobie wyobrażasz? Czyli na razie tak zbierasz chętnych, tak? Chcesz ja tylko zbieram chętnych na to, żeby ktoś finansował. To faktycznie nie dla mnie korzyść. To korzyść dla tych, kto chce teraz zafinansować, bo niektórzy mogą nawet sprzedać te turnusy. 50% zysku na dzień dzisiejszy, kiedy wszystko spadaje i ludzie tracą, a w następnym roku wszystkie naukowcy mówią, że będzie w ogóle kryzys finansowy i pieniądze u wszystkich zlikwidują się sami sobą, banki padną i wszystko, no to na następny rok najciężejszy, no to teraz można jakoś zafinansować i zrobić, no ja ż mówię, ja tylko czy wykorzystuję to wszystko, ale zbieraję chętnych. A ty no, jak teraz zbierasz chętnych, to co, dajesz im jakąś zniżkę, jak już ośrodek będzie otwarty? No właśnie, czy to będzie otwarte? Tak, jak będzie otwarty środek, 50% zniżki, no to przepraszam. Ale ty już jesteś gotowy na to... Agnieszkę zapraszam. Ja Aleksander, będę. Ale ty już jesteś gotowy na to, żeby przyjmować swoich pacjentów? Nie, myślę, że 2 miesiące trzeba. Okej. Okay. Mhm. I zostaniesz tam przez ten czas na Dominikanie, żeby dopilnować prac i... Nie, no ty mnie wymusiła w ogóle tu zostać na cały czas. Super, no to no, fantastyczne miejsce duże. No co, ja otworzę i nie wiadomo, co będzie tu dzieje. No, to trzeba pilnować interes, no co ty mówisz? Słuchajcie, to jest dwa w jednym, bo tutaj w Ameryce Północnej ludzie lubią wyjeżdżać na Karaiby na wakacje, szczególnie w tych północnych terenach Kanada i północne tereny Ameryki, bo ucinamy w ten sposób zimę. Więc to jest naturalne, że tam raz na jakiś czas przyjeżdżamy, przynajmniej raz w roku na taki tydzień na Karaiby. I Republika Dominikańska jest taką destynacją klasyczną, gdzie Amerykanie, Kanadyjczycy przyjeżdżają regularnie, bezpieczną. Więc można połączyć jedno z drugim, czyli mieć wakacje w ładnym miejscu, troszeczkę oderwać się od zimy, a i przy okazji zrobić taki proces kuracji i oczyszczania u Aleksandra, połączyć jedno z drugim, co może być bardzo dobrym pomysłem, prawda? No, ja podoba. Powiem, że więcej mnie takich ciekawych przychodzi pisem, że poszukiwali gdzieś jakikolwiek ośrodek, żyją, nie wiemy do kogo zwrócić się i piszą sami, że jest tylko jeden ośrodek, gdzie można przyjechać i wiedzieć, że na 100% będzie pomoc. Mnie aż płakać chciałby, jak czytasz takie pisma. Nawet kilka lat temu otworzył Facebooka, i zwykłe grupy tam, no, poczytać, co piszą o tych, kto zajmuje się jakimikolwiek nowotworami, najciśniejsze może metody, kto tam pisze. No, metoda niewiele była opisana, ale ten, kto otworzył grupu, w komentarzach pisze, że zbadał wiele różnych ośrodków, firm, kto czym zajmuje się. I jest tylko 3 firmy, do których by on w życiu zwrócił się i realnie coś można pomóc. Jedna w Stanach, jedna tam gdzieś w Europie była i trzecie faktycznie mój ośrodek w Polsce, który był wtedy czasem, jeszcze mój teraz syna. Вот. Także jak czytasz takie rzeczy, które człowieka, opinię, które nie znasz, no troszeczkę to kosztuje. No właśnie takie pytanie padło tutaj na czacie, czy ośrodek w Świebodzicach dalej działa? Dalej działa, tam nie ma żadnych problem, działa w Świebodzicach i ja liczę, że ja nie będę tu robił na 1000 osób
jakich na 10 человек, чтобы месячно прибывали, то такая как бы пассия, то такое заятие одночасное. И нема цього уздравлять целый свят. Я еще даю дуже информации и в моих фильмах, я даю информацию в своих ксеншках, как человеку уздравляться самому. Если он уже не может, но втеды он может приехать, альбо при оказии тут отпочить и поуздравляться. Ну, все водится, и то, что я отверал в России, браковало две жечи. Браковало, ну, в России там солнце трошечки венцей было, а бракує и так може, тут океан и еще як найбарзі, бракує трошечки того. Сам океан ма дуже складників для здоров'я, які трапляють чоловіку через шкуру. А даже Агнешка Неве, якби, ну, головних засад, для чого у нас виходять дуже добре забеги і уздоровлення. Чоловік з часом, а венцей зруцаються особи старші, з часом нема вхланяння в організм через уклад покармовий. А ми робимо пілінги дуже різних речей, ми приказуємо через шкуру. І єдна з натуральних речей, то є оцеан, може, ті мінерали, які можуть вхланятися через шкуру. Ми дуже уваги зруцаємо на такі речі, і коли чоловік не може приказати камуркам велі елементів, без яких вони не можуть функціонувати, не можуть жити, не можуть нам дати наше здоров'я, то треба дати то все через шкуру. І то дуже ладно. Также и витамин D, как мне тоже часто пишут, какие витамины треба купувати, я мовлю, жадных витаминов. Найлепей солнце, нема солнца, соляриум. Але иных не разу, бо организм, продукт, вы зрозумієте, то, что мы можем достать, витамина С, как найбарже, то выживению тиля, то витамина, который мы повинны уживать. Витамина D продукується нами. Если вы уживаете витамину D, то вы организм перестает продуковать. Вы разумеете? Штучный, то самое, как алкоголь, наркотики, то узалежнение идет. Александр, также обавлям się, że nie będzie trzeba instalować solariów w twojej klinice. No to ja żartu nie mówię, to tu solary już nie będzie 100%. Właśnie. W Siewadzicach są, bo u mnie przyjeżdżali pacjenty даже ze Stanów. Kobieta była 45 dni, а она ни одного разу не вышла с будинку. С будинку. Целый час забеги, неделя вольная, але она лежала уже в пенчона от забегу. И если бы даже хотела там на какое-то солнце, ну то не маш. А солярий альбо витамина D повинна быть. Без витамина D, без соляриума, без солнца, без ультрафиолета не ма житься. Камурки не регенеруются, люди умирают. Даже дуже зменшення, дуже таких речей, які чоловік ма, гормони щастя. Так, ну, забачте, яке щастя. Експозиція на сонце. Але, віче що, то маєш рацію, Олександр. Повім вам, що американці будують тут дуже доми з вілома окнами, по чим купують великі жалюзії і ніколи їх не відкривають. Не виставляють їх на сонце. Naprawdę. A tutaj natura bardzo sprzyja takiemu ośrodkowi, no bo już masz wszystko, co trzeba, tak? Biały piasek, ziemia, chodzimy na bosaka, tak. Więc tutaj robimy sobie masaż nóg, do tego uziemiamy się, woda, sol, słona, morska, wszystkie mikroelementy są w niej zawarte, które się właśnie bardzo dobrze wchłaniają przez skórę. Ty zawsze dawałeś akcent na to, że układ pokarmowy mniej wchłania, a przez skórę możemy bardzo dużo wchłonąć, stąd właśnie kąpiele w wodzie morskiej, w różnych solach i borowina, tak, te błoto takie morskie, ale przecież też słońce jest takim głównym czynnikiem w twojej terapii oczyszczania wątroby, gdzie trzeba po całej oczyszczaniu. Nie uruchomisz wątroby bez słońca albo solarium, no ich nikt nie zwraca na to uwagę. А то просто витлумачення. Науковці бадали, що зробити. Зараз около 60% дітей уродзені з жовтачкою. Жовтачкою парадовою. І що робити? Чистка спробували. І вітаміни, і мінерали, і там і різні сродки хімічні. І це казалось, що бадати до паємника, в котором є лампи на світлення, теж кламство. Вони домовляють, то світло, що прашим, то ультрафіолет, то саме соляріум, дітська можна, яка уродилась, і ти можна вилечити вантробу, ви розумієте, ні? Вантробу вилечити, урухомити її функції всі, позбавитися з білірубіна, який там дітська жовта.
А чоловік хворий, йому пхають кілька ліків. А для чого не повідять? У тебе зле працює вантроба? На сонце! Купуй до гури! Купуй до гури, рушай, купуй йти на сонце. No tak. Właśnie, wystawienie się na promienie słoneczne, czy właśnie solarium, to jest procedura, element procedury w oczyszczaniu, w twoim oczyszczaniu wątroby, gdzie po całym oczyszczaniu należy właśnie wyjść na te promienie. Także i przy te oczyszczanie też nie szkodzi, też trzeba. Tak, tak, no pięknie. I przy oczyszczaniu, po oczyszczaniu koniecznie dla uruchomienia wątroby. No co, dzisiaj jeszcze może porozmawiamy. Przez miesiąc, nawet mniej, będzie Halloween, taka święta. No tak, nasz kolejny temat dzisiaj, sceneria ma tak, tak. Tam wspaniało. Ja chciałabym jeszcze powiedzieć, że tak jak Dominikana jest taką jedną z najbardziej ulubionych destynacji dla ludzi, którzy mieszkają w Ameryce Północnej, to regularnie tam też spotykamy na Karaibach Polaków, którzy też przyjeżdżają. A ponieważ no właśnie z ośrodkiem, z sytuacją w Rosji jest teraz sytuacja niepewna, Świebodzice też w Polsce różnie bywa, to jeżeli ktoś chce wyjechać na Karaiby na wakacje, no to ty pomyślałeś, żeby taki ośrodek otworzyć właśnie gdzieś przy Ameryce Północnej, padło na Karaiby, na Republikę Dominikańską. No to jest fantastyczne, bo my lubimy jeździć na takie wakacje, jeśli możemy, bo ostatnio nie mogliśmy, ale jeśli jest to możliwe, no to może to nam naprawdę dobrze zrobić. Ja po takim tygodniu na Karaibach to jestem całkowicie zregenerowana, czuję się fantastycznie. Pływam w morzu, jest natura. Jak ja otwierał ośrodek, przepraszam, otwierał ośrodek w Polsce, wtedy ja dawał też duży taki rabat. I teraz każdy szósty będzie przyjeżdżał, jeżeli pięć osób jedzie, to szósty będzie za darmo. O, to ciekawe. A wiesz, Dominikana... Także możecie przyjeżdżać grupami, uzdrawiać się. I każdy szósty będzie za darmo. No i te osoby, które się teraz będą kontaktować, też dostaną zniżkę 50%, które też będą chciały zainwestować. My zaraz kto chce zainwestować, to, to będzie w ciągu 5 lat, on może wykorzystywać ten rabat, albo może dla innych, dla siebie, dla kogo chce. No 50% warto, prawda? Dobrze, ja już podaję twój e-mail, a teraz może tutaj na czacie dla kontaktu, a może teraz porozmawiamy o temacie, który też na dzisiaj przewidzieliśmy. Czyli zbliża się Halloween i ty też chciałeś tutaj dać pewne informacje na ten temat. No widzicie, okrem mnie nikt nie chce na ten temat mówić, bo nie wiedzą co to jest. I w związku z tym trzeba wyłączyć. Tak, Halloween to bardzo popularny temat w Stanach Zjednoczonych, ale nie tylko. Bardzo popularny temat. Ja wam powiem, że więcej ubrania jak na Halloween niż sprzedaje dzisiaj w ogóle na świecie. I dużo ludzi na dzień dzisiejszy pytają, jak co się stanie, a dlaczego Bóg mnie nie pomógł? A ja wam odpowiem troszeczkę z daleka. Niektórzy ludzie mają kilka obywatelstw. Niektórzy ludzie żyją, na przykład Polacy, w różnych miejscach, w różnych krajach, ale on Polak. Ale jeszcze ma jakieś obywatelstwo, albo zamieszkanie nastało. I później, jak przychodzi emerytura, tak samo jak przychodzi choroba. Każdy chce, Bóg, pomóż mnie. A czy on należał do państwa tego, którym on chce dostać emeryturę? Чи він заробив на то, щоб достати міриту? Достати якісь пільги для життя, для здоров'я. Часами чоловік зручається, і він лічить себе католіком, наприклад. Але для чого чоловік, який лічить себе католіком і одночасно святує найголовніше свято Шатаніська, Холоїн, ким він є? Питання. Чи люди роблять то безвідні, не мислюць в ogóle? Відома справа безвідні. І він не розумів, лише би там покрентись пупою, попить водку на кожне свято. А що з того буває? Як ви уродились, або вже були дорослими, хтось з вас приймував хрещення? Вас хрестили, так чи ні? Посвятили в яку-кольвік віру. Але є
w życiu specjalny, chrzczenie można powiedzieć takie same, które nie trzeba, specjalnie mówi, że ciebie chrzcili. To jest tak samo świętowanie Halloween. Jeżeli ty świętujesz, ty to przyjmujesz. Jeżeli ty ubrałся в якийсь образ, ты принял этот образ, ты живешь, будешь дальше ты, то будет тебе преследовало. Я сам не вели в честь не разумею таких вещей, але когда до меня приехала одна кабета, а мне часами так сдажается же, ну не поведя уже ясновидцем, не поведя уже то есть там вижу, слышу, альбо то есть такие, але часами такие мысли разумные то есть приходят на мысль. Przyjechała jedna kobieta z dziewczyną, która mała, gdzieś około 5-6 lat, coś takiego. Ale ona cały czas bawiła się, nie tak jak wszystkie dzieci. Coś w tym było, jakby taka zła czarowniczka, jak powiedział. I mnie coś tak pokojarzyło, mówię matki. Слухай, ты не была на Хэллоуине, не свинтовала то свента, не убирала свою детскую такую чаровничку, такую злую, можно поверить. Она говорит, да, а сколько ты веришь? Я говорю, я не вем, я вижу. Угу. Я вижу то, что ты зробила с детском. Угу. Звыклое убрание, которое на дисей, шпридають венці, як всіх убрань, даже на Новий рік, там на всіх свята. Не шпридають тілі, як на Хэллоуін. Так, щоб їх відео. Якого убрання? Якого убрання? Убрання ж сатаністське, розумієте, ні? Угу. Дуже тяжка енергія, так? Дуже тяжке таке. Ну то себе накладаємо. Люди даже не зрозуміли, о що ходить. Kiedy ten dzień Halloween wybrali w inny dzień, to może by tak nie działało. Ale kiedy świętują wszystkich świętych, świętują wszystkich rodziny, czotko u swoich, w ten dzień, kiedy duchy, duszy te wszystkie wychodzą i na zewnątrz, oni wybrali tu siłę мертвих, ту силу темных сил, которая делает на человека, и она фактично, если ты свинтуешь то, то приймуешь то. И я вам повем одну вещь еще интересную. Вы можете лечить себе по свинтованию Хэллоуина католиков, але то еж не. То еж не так. Можно ходить до церкви, можно ходить до костела, можно в мечети ходить. Человек может ходить и хочет. А лечь належит до той религии, где он ходит? Нет. Mm-hmm. По Хэллоуине человек уж ест с теми силами, которые ест на иной дороге, на иной стороне. Он может себя лечить. Может ходить далее до костела, до церкви, до мечети. Але то уж и он приел иную веру. И поворот может быть тяжкий. Хотелось бы о этом поведеть, упредить людей, бо сближа się to święto już niedługo, ale też mówi, że to jest taki specyficzny czas w roku, tak? Na święta tak. Wszystkich świętych, wszystkich zmarłych, kiedy celebrujemy, no kiedy dajemy im tą modlitwę, uwagę, światło. Tutaj jak gdyby w Ameryce Północnej szczególnie robi się to trochę na odwrót, zamiast dać tą modlitwę i światło zmarłym, to tutaj się osładza cukierkami tych wszystkich duchów, duszki, niski astral, jak gdyby się ich tak przekupuje, ale z tego zrobiła się cała zabawa. I to jest prawda, że u nas tutaj w Kanadzie to całe sklepy wielkopowierzchniowe są wynajmowane po to, żeby sprzedawać kostiumy. No i nie każdy się tam przebierze za myszkę czy za jakąś tam rusałkę, nie wiem, cokolwiek, ale no dużo jest takich przebierańców, wampiry, czarownice. Kościotrupy. Kościotrupy, bardzo dużo takiej energii śmierci kości, jest. Kości, czaszki, prawda? Wszystko. No. Mhm.
Śmierć. Zrozumiecie jedną rzecz, że wszystko, co dzieje się w ten dzień, to faktycznie jest duży procent materializacji tego wszystkiego, co człowiek nawet nie podejrzewa, co on zrobił. Czyli on nawet nie myśli, mu to obojętne, ale to katastrofa. Tak. Jakie to jest zasilanie egregorów w momencie, kiedy pół świata chodzi po przebieranych właśnie w takie kulty śmierci w ten sam dzień. Wiecie, ja tutaj mam też... Faktycznie człowiek wpuskaje, żeby wprost powiedzieć, i on wpuskaje w siebie tych duchów w ten dzień. I on i inny dzień może by on nie tak nie podziałał, a w ten dzień te duchy wszędzie, i on obrał się i inny do niego. A Zygi, u ciebie już zaczęły się dekoracje przed domami? Oj tak, ale powiem wam, że coś się w tym roku stało ciekawego. Jest ich dużo, dużo mniej. I wiesz, październik to już jest taki miesiąc, kiedy było ich pełno, od początku października. A ja widzę tak jeden, dwa domy udekorowane, reszta nie. Nie wiem, czy to w świadomości już coś się przebudowało, czy też po prostu nie ma pieniędzy i ludzie tego nie robią tak gremialnie. Nie? Ale no, jest ich mniej. Ja też zauważyłam tutaj w Kanadzie, w moich miejscowościach, okolicach zawsze był tego już bardzo dużo. Aleksander nam zniknął. Na chwilę. Może nam wróci. A teraz jest ich naprawdę mniej, ale muszę wam opowiedzieć, że ja miałam takiego sąsiada, który tu na moje miasteczko był bardzo popularny i tak inwestował i dekorował w swój dom, że to było jego wydarzenie roku. Zjeżdżało się tutaj bardzo dużo ludzi, no bo to był taki ewenement, taka atrakcja już się z tego zrobiła, ale ja tak przez miesiąc od początku października po prostu widziałam, jak on dokładał najróżniejsze dekoracje. Zawsze zaczynał od cmentarza przed domem na trawniku, wystawiał groby, no więc jak ja się budziłam, a moja sypialnia dawała dokładnie widok na cmentarz. Widziałam ten cmentarz, to nie było takie przyjemne budzić się z samego rana i patrzeć się na nawet na sztuczne groby, potem były kościotrupy, kości, czaszki. Ale wiesz co, ja muszę to sfilmować, bo ja mam też właśnie ten jeden, który się wystawia zawsze, ale on wystawia się z okazji jakiegokolwiek święta, czyli czy to będzie 4 lipca, czy to będą Boże Narodzenie, czy to będzie Halloween, zawsze ma dekoracje, więc jest to taki dysonans, to tu z Aleksandrem się zgadza, że jesteś albo tu, nie? No a u niego to jest na każde święto i jest tego multum, tak jak dużo. Ty mówisz. Ojoj. Jest tego dużo. No. Ale wiesz co, ja jeszcze chcę o Punta Canie też powiedzieć, bo przepraszam, o Dominikanie, bo ja byłem w Punta Cana, ale powiem wam, że to nie tylko wybrzeża i to nie tylko morze i to nie tylko palmy, bo cała Dominikana jest piękna i mnie najbardziej podobało się wnętrze. Przepiękne lasy, ludzie, którzy tam mieszkają. To jest cudowne. Już to czekajcie, już Agnieszko, już wprowadzam Aleksandra, tak? Już go widzę. A ja jeszcze chciałam dopowiedzieć, no Dominikana jest piękna. I już mamy Aleksandra. Miejscowości Karaibów są cudowne. Możemy tam naprawdę odetchnąć, oderwać się, zrobić taki reset na chwilę. Internet jest słaby, więc możemy wyłączyć komórki, internet i poprzebywać po prostu. I wiecie co? Coś teraz obiecam. Słychać mnie teraz? Słychać cię dobrze i widzimy cię dobrze. Aleksander, wiesz co, przypomniało mi się, że jak byłem ostatnio właśnie na Dominikanie, to było lat temu, no już trochę, 7, to zrobiłem film i ja go nigdy nie złożyłem i nie puściłem, więc zrobię taki film i puszczę moim widzom, żeby zobaczyli, jak piękna jest Dominikana. Piękna. Ja tylko jeszcze mniej tygodnia tu jest, można powiedzieć, ale troszeczkę zachwycony. Ja był w wielu krajach i ta sama Turcja, tam Egipt, Indie, Chiny, to też miejsce mi jest tam ciepło. Ale co mnie zaskoczyło тут, że cały rok фактичная температура 28-30 ступеней. Даже в Индиях там дуже ружница есть. Так. Может доходить до 45 и до 20, там, до 10. А так само в Египте может 40 быть и поздней 15, а то и 10. Mm-hmm. А тут целый час, одна температура. Тут только есть сезон,
не той же сезон для того, чтобы замешкали тут трошечки иначе, альбо там дождь, альбо цось. Тут сезон только для приезда ze Станов из Канады, сезон, когда все утекают. И тут сезон, бо нема места. Ну, тут 3 месяца зимы, фактически, сезон, бо вчесней в ляте еще приезжали россияне, теперь уже не поедут и не ездят. А в зиме то была традиция, что с Канады и со Стана утекали тут. И для всех мешканцев то счастье был их сезон. Они называют сезон не то же тут винные дни, альбо месяцы иначе. Тут все то самое, я так зрозумів. Александр, то есть правда. С Канады, шczególnie с Квебеку, иммигрują, szczególnie emeryci на ten сезон, как так, так. Так, мигрujące на południe, często Флорида, właśnie Dominikana. I tam zostają kilka miesięcy, żeby już uciąć tą zimę, bo zima jest u nas długa, jak już jesteśmy na emeryturze, to już jej nie mamy. Więc możesz się spodziewać bardzo dużo emerytów z Kanady, szczególnie z Quebecu, bo to jest taka destynacja, gdzie oni naprawdę migrują i spędzają wiele miesięcy. No to jakiś program dla emerytów w zimowych sezonach, jak najbardziej będzie... Ja powiem, że w ogóle u mnie marzenie tut albo znaleźć, albo wybudować, jeżeli było więcej chętnych na... плату той залічки, наприклад, я би покупив землю і вибудував спеціальний такий осродок для емеритів, де б вони мешкали, як, наприклад, всюди є для емеритів, тільки фактично умиральня називають осродки. А я би хотів зробити такий геронтологічний, можна сказати, центр регенерації, де чоловік поздоровився і далі жив ще вели ряд щасливим і здоровим. Рай для емеритів. Так, спеціально хотів би так вибудувати, я ж мовлю, але то коштує. Тут будова і сама земля коштує, трошечки коштує. Робилиш програми для емеритів, які були власне в дуже добрих цінах, dlatego, бо оферувалиш такі довготермінові побити, щоб допомогти їм зрегенерувати і трошки відзискати сили, а в таких варунках, тим більше, що ще будуть виїжджати, будуть опущати ту зиму в тих północnych terenach, ale Polaków też spotykałam bardzo dużo na Karaibach, przyjeżdżają też Polacy z Polski, no bo Karaiby naprawdę, jeśli chodzi o wakacje, to jest nie do przebicia. Ale powiem, że mało Polaków tu żyje na stałe. Przyjeżdżają dużo, a na stałe żyją mało. Także ja sprawdzałem tu tak, no, za mało Polaków. Ja bym jeszcze chciała powrócić na chwilkę do tego tematu Halloween, no bo zdajemy sobie sprawę z tego, że to, co robimy, to przyciągamy, czyli celebrowanie i ubieranie się w takie bardzo niskie energie. My to do swojego życia przyciągamy i potem możemy mieć tego konsekwencje, ale to nie jest tylko Halloween. Halloween daje taką modę, taki kult właśnie śmierci, ego, końca, niskiego astralu. Ale zaobserwowaliśmy to też, tak jest ciągle teraz moda ubrania, cały czas robią się teraz takie modne trendy, naciski na przykład ubrania z czaszkami, że nosimy czaszki, kościotrupy. Tak, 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 tak. To też chyba Aleksander jako ozdoby, jako biżuteria. No, ja wam powiem, jakby mnie dali takie ubranie, ja w życiu jego nawet nie dotknął. No właśnie. Ubieraje ten, kto już jest pod wpływem tego. Ви розумієте, ні? Тільки він показує того. Також, як ви бачите, убирають не тільки себе, убирають цілий будинок, цілу реставрацію. Ну, то о чим ми мовимо, розумієте? Є дуже зараз злі сили, які, ну, я би так повідав, вже на день 10-й, більшій тій злій, як доброї сили на тим світі. Также и на всюди мы видим, и на убранню, и так само татуажи. Я теж не приму пацієнтів с татуажами, с чашками, там, с такими злими. Добрий, там, який квяток татуаж ще може бути. Але як чашка, ну то що, я думаю. Ну, я пропоную помочь Бога, і на ім намальований, ну, шатан, можна повідати. Ну, смерть. Ну, я його долечив, а він сам себе чашку намалював, яка показує, що... Czarne, martwe energii. No o czym my rozmawiamy? Aleksander, padają pytania na czacie o ewentualne ceny, już jak ludzie by już byli zdecydowani. Czy masz już gotowe jakieś cenniki? Możemy już coś powiedzieć?
Цінники нема, але я мислю, що не такі будуть, як дуже, ну, може, щось подобного на те, що є в Польщі. Plus lot. No, na dzień dzisiejszy. Tak, i właśnie sprawdzałem, jakie są loty z Warszawy do Punta Cana na przykład. No to jest wydatek. Na dzień dzisiejszy, jak to jeszcze nie ma sezonu, to nie ma bez przesadki. A jak będzie sezon, ja myślę, że będą ci bez przesadki. Także trzeba zobaczyć informację albo gdzieś napisać, kiedy to będzie. Bo cały czas, kiedy sezon, jest bez przesadki. Mhm. Tak, no widzę, że te ceny oscylują tak między 800 a 1200, $800 oczywiście. Ale można też wykupować właśnie takie forfety już z wyżywieniem. Bardzo dużo hoteli to oferuje. Zobaczymy, jak będzie u ciebie, czy będzie można mieć hotel. Też no, widzicie, ja w ogóle nie proponuję hotel. Hotel tu jest. Hotel też, ja powiedziałbym, niewiele tani, bardzo dobry. Ja nie chciałbym, żeby mnie żyli w złych warunkach ludzie. Także ja wybrał ładny hotel i można nawet mieszkać w innych hotelach, także nie ma problemu, może przychodzi człowiek. Ja nie będę oferował w ogóle cen na hotele, ja mówię tylko o cenach uzdrowienia. Tak samo jak w Swobodzicach, u mnie też jest osobna cena uzdrowienia, cena na za pobyt. Zabiegi. Так, на забеги. І так само я в Свободіцях жадко, вагулі, може, кілька разів тільки робив забеги особливі, які-кольвік. Нема сенсу навіть того робити, бо чоловік не задоволений буде. Цілий день забігав, від рана до вечора, всі, як треба, то чоловік повинен доставати. А то, що там приходить, чим різниця вагулі оздоровлення у мене, то фактично звикли забеги СПА, тури поукладані по своїй колійності, зроблені в трошечки ліпшим стані, як всюди робимо. І сенс в тим же, то їх дуже, і вони робляться професіонально. А чоловік приходить, як звикли, до салону СПА. І він бачить на ліст, що там є. Ага, масаж, так і так і так і. Ну, всюди ж не буде брав, який-кольвік масаж. А решта, то мені не потрібно, то менчонце, а у мене нема такого. Взяв всюди і пошит. У мене був один мільйонер з Європи, а працював керівником готелів, керував там кілька готелями. І він мовив: Олександр, тебе бракує тільки одного. Шістка добре, але одного бракує. Зроби який-кольвік, як продукують самоходи та сметон. Щоб я тут лег, а вечером встал. Все вправе то самое, а чем еще ходить по кабинетам? Тут трошки меньше. Но, также тут фактически идет такие комплексовые делания, которые ты только сдолжишь от одного кабинета до другого. Zbiegać, można powiedzieć. Słuchajcie, ja czytam czat i jest trochę pytań. Ja je wszystkie tobie przekażę, Aleksander, ale takie pytanie o lokalizację. Czy będzie lokalizacja podana i kontakt? Tak. Będzie i lokalizacja podana. Ja mówię, Kabareta, to jest miasto Kabareta, same centrum i bardzo fajnie. A pod tą audycją podamy... A środek pod stylu. Będzie, gdzie będziemy jest robili plaża, zabiegi. Jest plaża, jest morze? No, maksymalnie można powiedzieć 200 metrów. Maksymalnie 200. To nad morzem. I to centrum, rozumie się, samy centrum kabaret, samy centrum. No. Aleksander, a takie pytanie, trzeba się przecież hartować, skąd ty tam na Dominikanie weźmiesz zimną wodę? No, gdzie weźmiemy, pokupim, no, liczby prąd był. Trzeba będzie mieć zimną wodę, lodu robić, beczki z lodem na Dominikanie. No, trzeba będzie robić, to nie ma problemu, no lód koniecznie trzeba. Tak. Kochani, to podamy namiary, bo tutaj u góry nad panem Aleksandrem... Na razie będzie podany mail i przez mail będziecie informowali, a kto tam czym zainteresowany, albo pytanie będziemy odpowiadali. Także tutaj macie już e-mail, ja wam podałam do Aleksandra i będą właśnie tak, szukasz inwestorów, można zainwestować, szukasz też chętnych, żeby przyjechać na, zapisać się już na kurację i ci, którzy się zgłoszą teraz, będą mieli właśnie tą 50% zniżkę.
Ну, я думаю, что в агуле есть возможность еще використання. Я сразу мовлю, уже каждый шустый может быть задарма. У поляков может не вели браку, не вели есть пенёдзу. То можете знались местных пенсий американинов идти тлумачом шустым задарма. Або с Панады местных, кто знайдет. Пенсія, а сам фактично, то направда діяла. І тут люди направда виїжджають і достають, ну, і дуже тепло. Приїхати на один день, на три дні, на дужей, в залежності від бюджету. В залежності. Навіть за станом до мене приїжджають часами до Польщі і на три дні, і на тиждень. Так же різні є. Ну. Wiecie co, sprawdziłem sobie teraz loty ode mnie z San Antonio i wiecie co, Polacy, ta sama cena. Także to naprawdę jest dobra cena, słuchajcie. No moim zdaniem najlepiej by było to wykupować. I ile kosztuje u ciebie? Ode mnie pomiędzy 800 a 1100 dolarów. Sam lot, tak. No to, ja to wam też powiem, nie za mało. To tam jest z powrotem, nie? Proszę? Tak. Tam jest z powrotem, tam jest z powrotem. Słuchajcie, u nas na Dominikanie taki hotel czterogwiazdkowy w tej chwili około 1500-1600 dolarów kanadyjskich z pobytem, z jedzeniem, z lotem. Może taką opcję zobaczyć, a dodatkowo sobie właśnie, bo są takie forfety, tak? Wykupić kurację u Aleksandra. Ja bym chciała jeszcze coś takiego sprecyzować, bo często są takie komentarze, które dostajemy, a to jest drogo, Aleksander jest drogi, to nie jest na naszą kieszeń i tak dalej. No więc ja chciałam wam powiedzieć, że ja znam Ale Anieszka, ja najtajniejszy na świecie. Ja muszę bo ja daję tyle darmowych przepisów, tyle porad. Ніхто на світі не здрадзає тилі, як я. Ніхто, я вам я направду мовлю. Тилі Ксьонджик написав. Вчора я акурат обійжав свою Ксьонджку, яку написав рок тему, бо зараз пишу трошечки вже п'ятну Ксьонджку. Обійжав то, я писав в четвертий, бо вже запам'ятав трохи, ну, що там давав, може, щось, щоб не повторити. Naprawdę tyle różnych parad ja zdradził, że aż był sam w szoku. Właśnie, ja to chciałam sprecyzować, bo to jest prawda, że są takie komentarze, ja już znam dosyć długo Aleksandra, kiedy obserwuję twoją pracę, teraz znamy się osobiście, bardzo się cieszę z tej znajomości i bardzo ją cenię i znam już charakter Aleksandra i Aleksander jest dobrym człowiekiem, który nie jest nastawiony tylko na biznes, tylko nie może usiedzieć w miejscu i chce ludziom pomagać i ta cała wiedza, którą właśnie używasz, ją podałeś w swoich książkach, więc można sobie kupić książki, można być samodzielnym i zrobić te wszystkie kuracje, terapię, oczyszczanie. I są filmy, gdzie wszystko jest przecież wiele razy tłumaczone dodatkowo, ale połączyć książki z filmami, no to już ta wiedza jest dostępna, naprawdę to przecież wiele nie kosztuje. Dla osób, które chcą już mieć takie podejście do oczyszczania profesjonalne albo naprawdę potrzebują, bo się ciężkie rzeczy z nimi dzieją, można do Aleksandra się skontaktować, można porozmawiać. Aleksander zawsze znajdzie jakieś wyjście, żeby każdemu pomóc. Nie opierajcie się tylko na cennikach, po prostu się skontaktujcie, po ludzku porozmawiajcie i zobaczycie, że zawsze jakieś wyjście się znajdzie, bo Aleksander nikomu nie odmówi, jeśli to jest dobry człowiek, który potrzebuje pomocy. No, Agnieszka, kilka dni temu zobaczył w mojej grupie, tam gdzie ja szkolił, zdjęcia. Я в одном из фільмів показував, як робити чопки для здоров'я, там для простати, для похви, там для інших станів запальних, там, ну, дуже таких речей. І як я побачив здінці, там може стисен з тих щекавок, яких я, ну, спеціально зробив як чопки, для мене був шок. Перше, що люди направду то вживали, вони поспробували. Они выпродуковали, а я вам помню, также у меня некоторые чопки, которые я робил для цікавості, даже они не мают проблем, чи маются кілька лет. Для мене то трошечки здивовано, що некоторые, направда, делают и не псуются. Также есть и дуже людей уздоровились такими даже речами. А парад, наприклад, для того, щоб зробити, там дуже просто, відкриваєш льодовку фактично і можеш щось зробити для здоров'я. Дуже простими речами і методами. І решту, що там не бракує, то можна замовити невелике штуку. Аптека Пана Бога.
No i tyle ludzi, ja powiem, że dziękuję na prawie wzroku. Nikt nie wierzył wcześniej, na to, że można naprawić. А свечение, которое я пропоную в фильмике, свечение и кропли, которые я тоже раджу. Ну, чудо, чудо, направда. Тут даже приехал, к обете дал минус 18. Вау. Минус 18. На одно око, на друге минус 8, но на одно трошечки пачить. И она покропала 3 дни, и уж видит ружницу. Мовить, що не кропувала, що не робила, тільки гожий, гожий, гожий. Альбо так само, альбо гожий. Тут 3 дні, а її щодня бачить через одне око, спеціально, як відчуває, що діється. І 3 дні, і вже є ружниця. Кропельки з яскучого зіла, так. Я сама теж її собі зробила, бо у нас przecież яскуче зіле рośnie, więc są przepisy, można sobie samemu te kropelki zrobić, można u Ciebie zamówić też na stronie internetowej Akademia Regeneracyjna, są w sklepie koncentraty. Ja nawet nie mówię, że my wiele sprzedajemy, ja nie sprzedaję ich dlatego, żeby coś tam wiele zarabiać, żeby okupiło się to, co my robimy, a na samej sprawie wiele tych, kto w ośrodku przyjeżdżał albo jest obecny, to oni potrzebują to sobą. Oni mówią, że my koniecznie chcemy. Rób co chcesz, ale daj mi nam tego. Mm-hmm. No daj. Mm-hmm. No tak, a tutaj się będziecie nawadniać dodatkowo, wyobrażam sobie, wodą kokosową, też wszystkie mikroelementy, o, na pewno są zawarte, kokosy. Ale nie, ale nie z kartonika. W Polsce daje soczek z brzozy, tu będzie z kokosu. Dokładnie. Oj, zazdrościmy tej scenerii. Fajnie tak, zima przyjdzie. To kiedy, Agnieszka, przyletajesz do mnie? A pewnie zimą, nie wytrzymam. No ja bardzo chciałabym. Żeby siedzieć na ubraniu. Tak. Puchowe i nagrzewaniu. Kostium kąpielowy. Tak. Jesteśmy w kontekście zdrowia i poruszyliśmy tutaj wiele tematów, jeśli chodzi o zdrowie. I oczywiście jest ten cały proces oczyszczania, który Aleksander opracował swoją metodę, którą też opatentowałeś. I to jest metoda, która przez odpowiednie oczyszczanie organizmu doprowadza do regeneracji, gdzie dochodzi właśnie do tych procesów już samouzdrawiania organizmu i można wyleczyć się, tak jak sam mówisz, czy wzrok, czy choroby chroniczne, czy ciężkie przypadki. Mieliśmy przecież świadectwo u ciebie, rak piersi, rak trzustki. Darze genetyczne, co ciekawe, darze genetyczne. Nie będziemy mówić darze o nieuleczalnych, zwykłych, a darze genetyczne nawet choroby genetyczne można problemy zmienić. Tak. Darze no zmieni to, co genetyczne. No. A powiedziałeś dzisiaj o tym podejściu, jeśli chodzi o Halloween i takim wystawianiu się na niskie energie, na takie ciężkie energie, to dlatego o tym powiedzieliśmy, no bo częścią takiego uzdrowienia permanentnego jest właśnie zrozumienie zasad właśnie świata energetycznego i duchowego i żeby to też wdrożyć swoje życie, no bo samo oczyszczanie pomoże, ale nie ma takiego permanentnego uzdrowienia. Każdy naturopata to powie, kiedy nie zrozumiemy tego aspektu naszej całej istoty duchowej, energetycznej istoty i nie działamy również na tym poziomie. Dlatego też takie uprzedzenie, uważajmy, na co dajemy naszą uwagę, nasze przyzwolenie, a ten czas się teraz zbliża, jakieś kościotrupy latają po ulicach, czy musimy naprawdę się w to bawić, mamy lepsze zabawy. Zajmijmy się sobą i naszym zdrowiem, naszym umysłem. Także jeżeli kto chce później marzyć o zdrowiu, niechaj później przypomni nasze słowy, że trzeba przejść na stronę dobra, a nie świętować to zło i nie ubierać się w to, co później będzie u was siedzieć w środku. To katastrofa, o której ludzie nie myśleć. Aleksander, to jest programowanie naszej podświadomości, która później będzie się objawiać w naszej rzeczywistości. Nie tylko podświadomości, to wchodzą te duchy, te przyszczepy, które czasami mówią, one wchodzą w to i później nie to, że programy, to programują samego człowieka, one kierują człowiekiem. Dokładnie. One już rządzą człowiekiem. Każda religia, to faktycznie człowiek oddaje duszę pod kierownictwo tej religii. No jak to dobra religia, to tak. Jak religia
Ну, самі ведаєте чого. Ну то так, ну, ну, ну а чи ми пузнім мажемо? Я ж говорю, велі людей зруцається з тими чашками намальованими, любілібними речами, з татуажами, або кеди убирається, або убирає свій будинок цілий. Ну, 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 ну а чи ми цьому пузнім хцем от тої особи? Ну. І он пузнім хце. Кожний чи, ви зрозумієте? Кожний, нема ні одної особи, який до кінця життя би прижив здоровий і змар. Ну то десь аварія тільки яка-кольвек. Як нормальний чоловік жиє, його то бедзе гоже, то бедзе гоже. А пузній би тебе питав, а для чого? Мені не допомагає Бог. А з ким ви спопрацювали? Припрашам, ну на кого ви працювали? На Бога чи ні? На Хеллоуін целебруйме життя. І... Oddajmy pamięć i światło naszym przodkom. Wy karmicie złą energię, martwą energię, wy je karmicie i dostajecie to. No przepraszam. No, tak o życie. Trzeba zrozumieć, co wy robicie. Każdy krok w swoim życiu, każde marzenie, każde działanie, to trzeba mieć świadomość tego. Ale i nawet, jak mówić, znanie, nieznanie zakonów nie zwalnia z odpowiedzialności. Nie znajecie, a robicie, no co zrobisz? Konsekwencje tego są. Po to właśnie jesteśmy, żeby uświadamiać, żeby przypominać. Wszystko jest praktycznie na odwrót. Także bardzo dziękuję, Agnieszka, pani, dziękuję Zigi, że dzisiaj jest... Ja jeszcze tylko dopowiem na koniec, że obserwuję czat i obiecuję, że będzie w opisie e-mail do Aleksandra i będą te informacje, które obiecaliśmy. To będzie tuż pod spodem. Jeszcze raz dziękujemy tak, wam. Tak, dziękujemy, pozdrawiamy. Cieszę się, że mogłeś być gościem. Dziękujemy wszystkiego najlepszego. Zapraszam na słońce, na kurację, na zdrowie. Zapraszam. I wysyłamy do naszych widzów. I nawet na kto chce chętny na pracę, to też możemy zobaczyć. Tak, pracy, nawet, tak, nawet powiem wam, że w opisie była taki komentarz, że pojedziemy tam jako sprzątaczki i pomoc. Także... No to też może jest taka opcja. Słuchajcie, każda jest pomoc jest potrzebna. Opcja. Możemy to zrobić razem. Ja na pewno pojadę i będę się chciała uczyć i obserwować. Ja wiem, że ty chętnie będziesz szkolić u mnie. I pracowała sama, mówiła. Dokładnie. Wiedza jest cudowna, warta tego. Wszystko zrobimy, żeby ludziom pomagać, dbać o zdrowie i kultywować tak. Właśnie zdrowie, tak? Bo wiadomo, że jak nie mamy zdrowia, to nie mamy nic, a sceneria jest fantastyczna i słońce jest morze, no, więc... I zapraszają na to, żeby jeżeli kto chce, u niektórych jest duże kasy, które przypadnie w następnym roku, to może coś wspólnie wybudować i zagospodarować tu na korzyść emeryturom. Czyli innym. Zapraszamy też inwestorów. Бо і так, то я винайму, буду винаймував, то не моє, то дійсно можу працювати, а ютро повідять. Trzeba pomału myśleć o czymś już własnym. Tak, do widzenia. Jeszcze raz załatwiamy umowę jakby na długo, ale ja miał w życiu sam sytuację, kiedy ja dawał wynajem pomieszczenie, a później niezależnie ode mnie były sytuacje, kiedy my rozstawali się, co zrobisz. No, także jest możliwe, kiedy swoje na przykład, to już troszeczkę inaczej. Dokładnie. Dziękujemy, Aleksander, i chciałabym bardzo gorąco podziękować wszystkim widzom i wszystkim, którzy są na czacie. Wszystkim uciskają bardzo mocno was wszyscy. Grażynka, tak Jaromir, Nic Nie Trza, Danusia, Urszula, Boska, Maria, tak, Agata, Ola. Halinka, wszystkim wam Mula, dziękujemy. Mama moja, Krysia, Dorota, Agata, nasza kochana Grażynka, Ola Olejniczak jest z nami z Australii, Rita. Słuchajcie, ściskamy was bardzo, Beata, widzę Wanda, no bardzo Halinka, Klages, no bardzo was wszystkich ściskamy, przytulamy do serca i zostawiamy ze słońcem, z morzem, ze zdrowiem i uśmiechem oczywiście. I dajemy wam dużo miłości i chcę to powiedzieć, kocham was, trzymajcie kochamy się. Kochamy was, dziękujemy ci Aleksander. Dziękuję, Zygi. Akademia Medycyny Regeneracyjnej zyskała światową sławę. Znana jest z metod uzdrawiania z praktycznie wszystkich chorób. Jest jedynym miejscem na świecie, gdzie wykorzystuje się autorskie metody detoksykacji organizmu oraz podnoszenia systemu odpornościowego człowieka, a te potrafią zdziałać cuda przy uzdrawianiu całego organizmu od podstaw.
holistyczne, naturalne metody uzdrawiania odmładzają, przywracają możliwości rezerwowe organizmu człowieka, a nawet mogą uzdrowić z ciężkich, przewlekłych, nieuleczalnych i genetycznych chorób. Zastosowanie około 50 naturalnych metod regeneracji medycyny w jednym miejscu. Między innymi oczyszczaniu jelit, wątroby, organizmu z pasożytów, układu limfatycznego oraz pobudzenie systemu odpornościowego do walki umożliwia obdarowanie ludzi drugim życiem.